Hello everyone, koduma sali pola hai na hai ang blog sengkha angke chungtak thangi tongo melawa tam mela angke murasing hoda melawa angko tabunu phayo borok aswanya ko borok komko aste aste horong angke si borok bari nai sungke mutai khumnani phaimani angke tabu su mondira habnai kisa angko prosadok painai mondira habnai ta naitong dingke o jaga khe kirton choli tongo hingke baksa ko prosad lutsar layo jotono manasiro tongo hingke phaipai ta hingke sini baba horisan chung khe bono belai kheno manio sini murasing rok khas khainai tabuk to chung murasing simia wansang chon tiprasal jotono o jaga phaipai bosor poti no motai khulumnani bangoi hingke ko line o daraijak chung borok kwbangma motai ni asirwad nanani bangai phaijak baba horisan no hingke sungma habiyako aste aste khlai habnai ta sungbo tabuke sungo jaga o mum dupkati rok lagainai mutai khulumnai tarpore ke chung bisingo habinai o jaga o chung taibo mutai khulumnai sudir tabuk nongkai rok kolom ti ada no aikan mai rok masa khlai ro masa ya ko Ara school thang chane ha school thang chane taise pura sarai ta acha sarai ke sigda tau ke sung mutai khulum laigana mutai khulumani pore ke kisa bere lene ni tongo khulum paikha tau ke horni mai sai phaijiya le kisa tam salai nai laigana guri te leng suka habagoi sukang jus sinulai mana sinai onek kasalma himima phayo ke gari bai onek kasal himima phayo ke jus manung ne sukang jus man pore si tam salaya nai lene ke ko angke masala jus nungui tongo tarpore ke salai nai ta tam sanai go mumu salai angke mumu salia angke oino sanai ni nai to dam biryani rok mane man nai gana angko mankha finally e jaga o dam biryani rok tongo dam biryani sanai tai sanai ani favorite bo tongo jaga o tok yathek tongo tok yathek ingka onek no thokjak ingke tok yathek bo sanai o jaga o naitong dingke chini sokpaiya ko biryani rok sokpaikha biryani kisa taste khainai sanai khe ko bosi sanai bosi order ro angke biryani chawinai juri thokka hingke biryani sanai ingko jaga mano half na kata ghee rok rujak bagui angkhe asuk chaimia ghee rujak hingke biryani rogo ingka half o phan mano tokti mano tai tam mang o leg piece kaisa mano alu kaini mankha sinora alu kaini klaikha baigo tongta sini bai kaini mankha alu chainai gana thore thok ghee rujak jare asuk thogui ma chaya ani tok yathek no ma janai ongya tok yathek chaya songlak tok yathek order khlaikha angkhe tok yathek kaini order khlaikha kaini nai 13 rupees ingko sokpai laha ani tok yathek pathokka tini si nog rogo chaya balok khan bagui o jaga si tini tok yathek masa siu sapaikha tabukhe tamo sanai tini to kodo paiya suru chalainai chung chanan bangai phai ongko fuska salai gana tabuk fuska akhe bisi chaimia kaisa kaini chakhangeno khuijago markhen thuijago fuska salai paikha tabuk tam sanai naituklaio asuk phano okse punyakho horni mai chakjebole karon tai horo thangui mai chaimia hingke tabuk abo tamo hinnai ibono garna juice de hin abo nunglai paikha nunglai chung bisi palukya nogo thanai daktino hor karon ang borok biro hingke bisi tongoi se maya o jaga hor thuru kasunu borok ongruru hingke tabuk sairik joran bangai asuk borok bir longyakho aste khe borok bir rongnai ta hingke borok bir wngya sani dakti nogo kharma chao ang borok bir hingke ekdum asuk posondo khaiya ta himnan rok kosto nangjago hingke uko borok khunju rokni omo rok painai dakti nogo thanglai hingke ayang stage phailing keha thangana stage phailing thangnai tamo program rok de
soli nai ta kasalo tongi nai gana thangli stage gana ro thanglia gayango cultural program soli tongo nai di rongrok asuni borok rongrok tabuk baji khan noitar si baji ko asu si isu borok ke o jaga 12-13 angke bahai borok na pura bir busagoi busaksin nanglai ma himanu tabuk ko stage phajing phai kasung stage phajing phai mani program soli tongo cultural program soli tongo nga mani to paijanai kuri tamle mani painan tongo jaga mela oda taibu kasalma nogo thanani himima thanganu tarpor si gari ma kauno nga mani paiba asuk kasalma himi thangjanai mani painai onglak abagai sung nogo si lambu sinai dakti dukandari pura lapong ka ba tini 2000 ni saka lapong jak na de 2000 baru lasis lapong di 5000 টাকা 5000 da 5000 ni sen kai ka ba ka wahan sakoi इनके तीन ब्लॉग आसुक जरा तुई तो गाइस रॉक आनी वीडियो चाजा के सब्सक्राइब लाइक शेयर करना ताक दी बाय।